Ингир ашхы болсун, багъалы джолдашла, багъалы джолдашкала. Джанларгъа тиймесин аланда. Къарачай тилге 30 000 джыл. Бюгюн бериуюбюзню аты алайды. Ол затны энди семиртиб да айтмайма, кёбдюрюб да айтмайма, кертиси бла да ол алайды. Тюппе-тюзюне къарарыкъ болсакъ, андан да эртдеди. Но ол затны юсюнден башха бериуде айтырбыз. Тил деген ол сейир затды. Нек десегиз, анда хар сёз бир затны тарихин айтхан этеди. Хар сёз бир затны тарихин айтхан этеди. Аны бла тилибизни тинтсек, ол миллетибизни тарихин, джашауда къаллай этапладан, къаллай орунладан ётюб келгенин, не затла ишлегенин, не затла этгенин, аланы барын да билген этерикбиз. Алимле айтханнга кёре, хар сёз, хар затны аты барды. Кеси болмагъан затны аты болмагъанды. Бир затны аты бар эсе, ол зат къайсы да бир заманда болгъан этгенди. Сёз ючюн, бизни тилибизде, биз ракетала ишлемегенбиз, къарачайлыла. Бизни тилибизде ракета деген сёз джокъду. Биз орус тилден алыб турабыз, ол белгилиди. Хоншуларыбызны тиллеринде ата джурт деген сёз джокъду. Анга родина дейле. Аны магъанасы неди? Родина деген понятие хоншуларыбызда орусла бла къазанлашхынчы дери болмагъанды аллай понятиелери, болмагъанды ата джуртлары. А къарачайны тилинде бир сейир сёз барды, мыртыскы деб. Кёбюгюз эшитген да болмазсыз мыртыскыны. Ол клинический смертьди. А мен ангылагъандан, мен билгенден, клинический смертьни наука, современный наука 100-200 джыл алгъа билгенди. Къарачайлыла мингле бла джылладан алгъа анга ат атаб тура эселе, это значит, аны билген да этгенди, тинтген да этгенди, ангылагъан да этгендиле. Ол нени кёргюзтеди? Къарачайлыла медицинаны джаны бла къаллай бир терен, къаллай бир мийик джетишимлеге джетишгенин аны кёргюзтген этеди. Энди быллай бир къысха ал сёзчюкден сора, ол не затны кёргюзтеди бизге бу ал сёзчюк? Тил деген тарих тинтиуледе бек уллу магъанасы барды. Ол археологический находкала дейле да, андан эсе да терен магъанасы барды. Нек десенг, бир миллет былайда джангы келиб джашаб тура эсе, сора ол мында бир археология бир затла табды эселе, ол миллетни эртделигин кёргюзтмезге боллукъду. Андан алгъа миллетлени кёргюзтюрге боллукъду. А кесинги тилинде сен былайда бир уллу къала табды эсенг, а сора сен бу мени къалам дерге джарарыкъ тюлдю, кесинги тилинде къала деген сёз джокъ эсе. Ол тилни магъанасы аллай бирди тарих тинтиуледе. Ол затха эс бёлюб, энди бюгюнден ары ма алай кесибизни тилибизни, хар сёзюбюзню тинтиб барыргъа аллай сёз береме сизге. Аны бла башлайыкъ. Эски заманлада биринчи инструмент дейле анга. Аллай инструмент болгъанды. Бууланы билесиз барыгъыз да. Бууланы ёлтюрюб, къанларын тёгерге ол харам болгъанды. Нек десенг, ол тотем болгъанды. Тотемни къанын тёгерге джарамайды. Ол себебден бууланы бууб ёлтюргендиле да, къаны ичинде къалырча. Аны бла буугъа буу деб аталгъан этгенди. Энди билдигиз да, буугъа буу деб нек аталгъанын. Аны тутаргъа ма быллай инструментчик этгендиле. Кёремисиз? Инструментни аты баулалла. Баула. А кесине да къарасагъыз, юч бауду, къыйырчыкъларына ташчыкъла салыныб туралла. Ма аны тотемни ёлтюрмез ючюн деб, къанын тёкмез ючюн деб джерге, аны башларында быргъаб, тотемни аякъларына атыб иелле да, аякъларына чырмашыб, джыгъылтхан этелле. Сора барыб, башына уруб, бууб, короче, ёлтюрюб алай ашагъанла. Къанын тёкмез ючюн деб. Ол инструментчикге 50 000 джылдан 60 000 джылгъа дери учёныйле аллай бир ёмюр берелле анга. Аны биз айтмайбыз, ала айталла. 50 000 джылдан алгъа чыкъгъан инструментни аты значениясы да, этимологиясы да бир-бирге келишиб турадыла. Баула, кеси да бауладан, кеси да бууну тутаргъа, буу да бизнича да. Бизни сёзюбюз, бизни инструментни, бизни тилибизни джазылгъан, этилген 50 000 джыл алгъа, бюгюн бютеу дунияда айтылыб турады. Экинчи, аякъ деген сёз. Аякъ, сиз билгенча, энди посуда, суу ичерге аякъ. Аякъ да нога, ол джюрюген аягъыбыз. Анда араб къарындашларыбыз ангыларча, аякъ, وعاء لشرب الماء, аякъ, قدم الإنسان. أول وعاء لشرب الماء كان بشكل قدم الإنسان، لذلك سمى القرشاي الوعاء وقدم الإنسان بنفس الاسم، аякъ. А мен ангылагъандан, къарачай тилде болмаса, бу зат эки аты, аякъ дегенде, башха тилде да джокъду. Ма аякъ. Аякъ сыфатдады да. Аякъ сыфатдады да. Аякъ атагъанла. Анга суу къуялла да, суу къуйгъан аякъ болгъанды. Аякъ посуда, аякъ нога, аны бла. А бизни тилде болмаса, ол да аятланмайды, ачыкъланмайды. А мынга учёныйле, алимле 40 000 джыл берелле. 40 000 джыл. Да 40 000 джыл алгъа биринчи ишленнген сауут, юйде хайырланнган сауут къарачай тилдеди. Аны ючюн деб Къарачайда бюгюннге дери аякъ къашыкъ дейле. Нек аякъ къашыкъ? Къазан табакъ демегенле, къашыкъ, чолпу демегенле. Именно аякъ къашыкъ. Нек десегиз, биринчи аякъны ишлегенди адам, аны ючюн деб аякъ къашыкъ болгъанды. Аякъ ол суу келтирген инструмент барындан да керекли болгъан. Нек десенг, ашарыкъны артмакъгъа салыб да келтирликсе, къолунга кётюрюб да келтирликсе, а сууну къалай келтирликсе юйге? Сууну къалай келтирликсе? Юйде къарт бар, сабий бар, къатын бар, ауругъан бар. Анга суу къалай ичирликсе? Ала бары да барыб, сууну ичиб келгендиле. Аякъны чыгъаргъынчы дери. Ол аякъны къарачайлыла чыгъаргъанла. Атындан белгили болуб турады, аны ёмюрю 40 000 джылды. Энди кийимлеге келейик. Бир къауум хоншуларыбыз энди бу кийимлерибиз, Кавказда барында кийген кийимле, ала бизникиле дейле. Энди, конечно, ол иги затды. Алай тюкенден барыб, къолан къумаччыкъла алыб, тигиучюге бериб, аланы тикдириб, сора ансамбльге чыгъыб, ёрге-ёрге секириб тюшсенг, тепсеб, сора ол сени болгъаннга саналмайды. А тигиуню историясы, тарихи, учёныйле айтханнга кёре, 100 000, 150 000 джыл мындан алгъа башланнган. Но ол заманда кийимле тикгенден, халыдан, затдан, ийнеле бла, затла бла болмагъан. Ол заманда былай терини юслерине атханла, терини бир-бирине чалманладан, хансладан этилген халыла бла, джипле бла, ала бла байлагъанла, алай этилгенди ол заманда. Аны бла бюгюннге дери Къарачайда айтылыб къалгъанды. Ол куртканы юсюнге бир къапла, аны бир къапла. Ол териле болгъанла, терини юсюне къаплаб кетген, кийген джокъ эди, къаплагъан этген эдиле. Ол тилибизде бюгюннге дери асыраныб къалгъанды бизни. Ол заманда, ол кийимни юсюбюзге къаплагъан заманда, деб эсе, айтылыб къалгъанды алайда. Тигилмеген кийимни да кесини энчи аты барды Къарачайда, халы бла тигилмеген, аны башха заманда, башха тема бла айтырыкъбыз. А кийимни революциясы къачан башланады? Ийнени чыгъаргъандан сора. Биринчи ийне, конечно, энди темирден болмагъанды. Биринчи ийне сюекден болгъанды. Малчылыкъ бла кюрешген миллет малны сюеклеринден сора къолунда инструмент, неме, материал джокъ. Белгилисича, ол сора биринчи сауутлары, биринчи инструментлери сюекден болма керекли. Къарачай сюекден кёб затланы ишлегенди. Къарачай сюекден сыбызгъыны да ишлегенди, кескични да ишлегенди, сыппаны да ишлегенди. Аладан барындан да биринчи саяуну этгенди. Саяу деб къарачайча ийнеге айтылады, сюекден ишленнген ийнеге. Саяу болмагъанлай, тигиу болмагъанды. Андан алгъа болмагъанды. Саяу чыкъды, андан сора тигиу деген чыкъды, андан сора эволюция башлады тигиуде. А саяу ийнеге учёныйле 30 000 джыл берелле. 30 000 джыл алгъа чыкъгъанды. Бюгюнлюкде мен билиб, къарачай тилде болмаса, дунияда бир тилде сюекден ишленнген ийнени аты джокъду. Бар эсе да, но Къарачайда болгъанча, ол терминология, ол сюек ийнени къалай хайырланнганларын, къалай къулланнганларын бир тилде джокъду деб кескин айтама аны мен сизге. Саяуну келтирдик, энди терилени бир-бирге не этерикбиз? Тикген, алкъын тигиу чыкъмагъан, тикген деген джокъду, тикген къумачхады. А муну не этерге керек сора терини? Терини, термини биз бюгюннге дери къарачайча джёрмелегенди. Терини джёрмелеген этелле. А не бла? Халы бла. Халы джокъду ол заманда. Хуюн бла этгендиле. А хуюн неди? Хайуанланы аякъларында сингирлеринден чыгъарыб сингирлерин, ма аны бла тикгенле. Ол сейирге бир къара, къалай ол къарачай тилде ол сёзчюкле историяны, тигиуню къалай башланнганын, историясын къалай айтыб туралла. Биринчи саяу чыгъады, сюек ийне. Сора аны бла терини джёрмелеген этелле, тикген. Не бла тигериклерин да айтхан этеди. Малланы аякъларында сингир бла, хуюнла бла тикген этгенле. Тикген этмегенле, джёрмелеген этгенле. Себебли терминология алайчыкъда хап-хазыр тинтген адамгъа кёргюзтген этерикди. Бу миллет, бу сёзлени сакълаб тургъан миллет бюгюннге дери бу периоддан ол ётген этген, чыкъгъан этген да, быланы ол придумать этгенди, айтылыб турады алайда. Андан сора джюн бла ишлей кетдиле, ол да малдан чыкъгъан затды, кийизни чыгъардыла. Кийизни уа не бла тигерикле энди? Кийизни джёрмелегенми этерикле? Огъай. Тикген? Огъай. А не бла тигерикле? Саяу тигерик тюлдю. Кийизлени миз бла тикгендиле. Биринчи миз боярышник агъачдан этилгенди. Боярышник ол кёзге тиймейди. Боярышник джабышмакъ. Заърур барри бил араби. Экинчиси къансиер деб агъачдан этилгенди. Къансиер деб да неме бар Къарачайда. Аны агъачындан этген, ол бир да къаты агъачды. Мизни ма андан этгенди да, аны бла кийизни зыптыгъан этгендиле. Джёрмелеген угъай, терини джёрмелеген этелле, а кийизни зыптыгъан этелле. А не бла зыптыдыла? Хуюнла бламы? Огъай. Не бла? Шынтагы бла. А шынтагы неди? Джюнден этилген базыкъ халы. Вот так. Андан сора ийнени чыгъардыла, андан сора къумачла чыкъдыла. Ийнени бла къумачны тикген этелле, халы бла. Энди къара, тигиуню историясына Къарачайда талай сёз бла къалай айтылады. Исторический порядок бла. Исторический порядок бла. Биринчи адам терини тикгенди. Терини сюек ийне бла тикгенди. Аны аты къарачайча саяуду. А терини джёрмелеген этгенле. Джёрмелеб турады. Хуюн бла джёрмелегенле. Хуюнну да малланы аякъларында сингирледен этгенле. Андан сора кийизни зыптыгъан этгенле. Миз бла зыптыгъанла. А материалы уа шынтагы болгъанды. Ол уа джюнден болгъан. Андан сора ийне келди, къумачны тикген этдиле, тикген халы бла этелле. Халыдан сора ол омакъланнган немеле чыкъдыла, окъа халыла чыкъдыла, кюмюш неме халыла чыкъдыла, аланы барыны да атлары барды. Ну, ол кийим, бизни кийим деген бериуюбюзде анда айтырыкъма аланы, бусагъатда айтыргъа излемейме. Аны бла къарасанг, къарачай тилде бютеу бу 30 000 джыл алгъа башлагъан деген саяу бла бирге тигиуню искусствосу бютеу этаплары бла, исторический порядогу бла къарачай тилде бюгюннге дери асыраныб туралла. А мен кесим билгеннге кёре, дунияны башында бир тилде ма былай асыранмагъан дейме. Кескин айтама мен. Угъай деген, башха тилден чыгъарсын да берсин, мен ол заманда кечгинлик тилерме барыгъыздан да. Аны бла бусагъатда былайчыкъда бошайыкъ. Ашхы кечели къалыгъыз дейик. Къарачай тил 30 000 джылдан бери тил болуб, ол тил да бюгюннге дери продолжать этиб, тохтамагъанлайына келе тургъанына ма бусагъатда айтханыбыз бек уллу шагъатладыла. Келир бериуде, Аллах айтса энди, 16 000 джыл алгъа, мындан алгъа, Северный Кавказда ол мужской хромосом бла ДНА-ны последний анализлерине кёре, тинтиулеге кёре, уллу учёныйле айтханнга кёре, биринчи, первый организованный человеческий общество Северный Кавказда 16 000 джыл алгъа чыкъгъанды. Ол тил, ол цивилизация, ол общество къарачай тилде сёлешгенин, Аллах айтса, келир бериуде айтырбыз. Араб къарындашларыбызгъа да: العلماء أثبتوا عن طريق تحليل ال DNK وتحليل الخروموسوم المذكر، أثبتوا أن المجتمع الحضاري الأول في العالم وجد في شمال القفقاز قبل 16,000 سنة. ونحن سنثبت في حلقتنا القادمة أن هذه الحضارة وهذا المجتمع الحضاري الإنساني الأول تكلم بلغة القرشاي. عمتم مساء وإلى اللقاء.